again dan le hung thiam lo mai the ka hi je kin ei le he thiam on la Bible sang hung sin je ning ka ko dok na bung bu chang ni apat chang sagi chang sin ka athupi Mausi sapna ti chun pathianin Mausi ahopia ako ma ke Jehovah chu kahi Abraham te Isaac te le Jacob ko ma khan pathian banga kai hi the in kana kilak ta himale kamin thiam tho Jehovah ti hinwang chu ako mo kana ki het sak poi chang hi na hum chok kan ka tin chang pat chang singi chang sin kit ka chun ai gu ta mi ten Israel za te so ka amat deu mau gi chu ka za ka thugol khale ka he jing hi je chun Israel za te ko ma chun ke Jehovah chu ka hi a hun huk dok in ka ting ai gu ta te so ka na na wa patin hun so chak sakin ka a chung wa go na la ta ka tun thei na dingin ban za helin hun huk dok in ka chun ka mi dingin nang hun nei in ka ting nang dingin na pathienu hin ka ti chun ke hi Jehovah na pathienu ai gupta so ka pata hun pui dok pa ka hi ti hen la tun aban balin hun sim thazieng in ka tin dan ko le asar mon na dan leu nya cha wa gen in ka tin tu hin Johan bungge na chang som thum le khala som thum le ni hun sim pa sok le sok lo athupia Kuti chun isun ging cha juda te ko ma chun ka thu sin sak te na zui tak tak u chun ka sin sak te hin lao ti chun thu tak hun heu in na tin u thu tak chun so hun hai sak in na atia abana galati bungli na chang sagi kuti chun so na hi ta puwa cha na hi zo taw he chun cha na hi ta ku chun pathian zala go lo ding chu na hi taw galati bunga na chang khanma sok hilaw dinga Christian e pot sak ta zekin ding de tun la sok nam ko la chun tang kit takiu pathian ni Bible chang sim na teu chan chi to di nei ma som sak hen la ate ka thei ding tampi na pin ama sapen podok na ka sim na khan kilele ken kade ina cha point hi ka huna zinga isim masak na podok na bungu na khan pathianin Mausi asama zena khan Israel cha te ai gupta gama soka atan na te ho khan pathian hile khanga na ki het sak hidingin amin hi khanga het sak na ki hidingin gin cha ka uma Abraham te Isaac te ko ma khan pathian banga kai hi thein kana kilak ta atya himale kamin thiam tho Jehovah ti hinwang chu ako mo kana ki het sak poi atya akhang hin pathianin aki het sak dan hile ana chum zel hidingin gin cha ka uma je Mausi asap na hin kamin thiam tho Jehovah ti hinwang chu ako mo kana ki het sak poi atya Jehovah ti mang cha hin pathianin Israel cha te ban cha khilin hun khuk dokin katin ti chun so ka ta na wa ki patin so chak na changi naw ti hi Mausi asap na ana hi je chu thuthung luya ina het ta bangule hun chengale ina sim jing hidingin gin chak a uma je chu to ki zomin tu hun thakin pathianin isim masak na Johan bungge na chang som thum le khat le som thum le ni an ni na khan khuti chun isun aging cha juda te ko ma chun ka thu sin sak te na zui tak tak ku chun ka sin sak te hin law ti chun thu tak kun heu in na tinu thu tak chun so kun hai sakina atya sok ati na pen hin hukdam na tampi vele izatawa pathian thu abula par atop chanin pathian thu gen thiam te le pathian thu gen ti ho a patin le tam tak ve izaku gin cha ko uma hima le tu ni hin hukdam I hi zo sanunga hukdam ka hi ti ki ging cha jing kuma so ka ina ta naw hi a phadem ti hi kalunga ve ma zinga abek takin khanglai te chaule hilawin nu le pa a hia khanglai te ho le ka hi be kwa so ka tan kiti hi he lo ka le
kala le tan the ya git lo na so azat chom chom ma uma eima u thu eima lampi de dan bang chu pathian de dan lo bang le ana hi the ya je chu en hi thiam kwa ma le pathianin lung thima en chin jo se ka ma je ka chun tu ni hona hin ikingai tu thak dingun ka de saka thu gen thiam lo le thu milaka ding khalo ka hi se ka hin ka gen ding hi le chang hi le ahung be jeng se ka e na he thiam la je topic hi amasa thu gen te ho thil gen khato hung ki chom lo mai the ya hia hilele I thu gen dinga sharing ball dinga e ki ko na hin Bible chang wa gen ding pen le ka hezeng kwa hima le zilung je Bible chang hin kalung thimang khoi ma zinga je ka chun a thu te ho hi hung ki zom lo ma le pathianin mi him te so chang na e pe so anunga e ho so ka ba ki pe ki na je a lo je te ho hi tuni huna hin ibon wa isim thakwa I he thakki dingun abela velin ka ba te sakita kuti chun galati bung dina chang se dina khanne so na hi ta puwa cha na hi zata hi chun cha na hi ta ko chun pathian zala golo ding chun na hi ta atia golo ding ati na hin a cha te ti lo chu pathian golo ding in asang ngei pui ti chu I mu che na mole Bible chang hin sok chu Israel cha te so ka ata na wa khan mi khut noi na ase mo a ati le lalisu Christian e ho dinga cross a thisana hun se nu khan je cross a hun se na ban za khila e yu huk dam dinga mol pho na cheng a hun thok zo nu khan igid lo na te ho so ka e tanin zalen na e petawa je chun cha hi na ma hol e nam kum ta je kun mole je e nam kum ta je ko chun cha hi na chu I chan de the na dinga chun pathian na ingai tu na te ho I lung thim te ho hi athaka thaka I ngai tu nga ya dan khat to le git lo na sok a hi lo le ma ni ki ngai tu na a pathian de lo bang le e ma phasak lam chau ngai tu na a hi so ka tang ina hi khade o e lo le zia chu bang ti po dinga him ti te ho hi ibon nun pathianin ilung thim che tun athu te ho he mat sak bet zeng hela bunga na sang khat na isim ki na khan so khilo dinga Christian pot sak ta zekin ding de tun la so nam ko chun tang ki takiu ati alo pi ka sama ma zinga ze Bible chang he asar mandan le kathiem de kwa je ka chun Christian ho so khilo dinga pot sak ta kwa hi chun sok nam kola tang kit talo dinga sap na wa hin ho dam sung ni haksat ni nop ni hita hen la hi le dan ni ta le sok nam kola itan the naw ikipal khak the naw tam pi na la ka hin pathian ko ma idin de to a pathian ko ma aza ngai na ichan te ho hi hezing puma ama ku tai ki ngak jing the na dingun pathian lo pina chang hen la zit abala je Bible chang hi ka hun je uta mathai bung som le khat chang som le khat na ti tak se ta ka hun hil na hiu hi nu me hin thak la ka chun Baptist Johan sanga lo pi zo a khapoi Himalayan ka ma mi neo pen le ama sang chun alo pi zo atya je Bible chang hi kasimin ka hethiam mom mom pu a kasim lai chanin ka boya bang ti gen nai de o ka tia ka ngai tu jing lai hin bang tidana Baptist Johan chu Isu Krista nge le aman ana baptisa hi chun van gama thil tung ding a chun ama chu bang tidana mineo pen sanga le ama chu bang tidana milo neo pen zo dinga him ti hi ka ngai tu na na satakin aboya ti chun khat ve khan a hil chin na nai cha khan ka ne ya ka ki pa ma zinga ka he chin na chun Baptist Johan ka Isu Krista ahung zo nung athi ma sanga khan leng Herodias achanu khan alwana tan sakai ta mole เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan  ati  Johan  ati  Johan  ati  Johan  ati  Johan  เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama Baptist Johan เ Zekha ama
athi zo anu khan la li su Christian crossa mi ei ho mi gilo te ho hukdam na dingin athi sana hum pia zekha ahia ke khan baptist johan kha isu Christa thi zo nunga thi tabangin kanangai tu zekin kana he thiem kwa hilele zehin vangama pathienin athisana atat te ho chu masang laya thiem gau te ho ahim baptist johan te ho ahim pathienin mi lo pi tak tak anama cha te ho hile vangama chu lali su Christa thisana ta te to aki he ding dan he kawak mu chena lopi ka sama ma zenga nume hin thak la ka chun atya baptist han sanga lopi zo khapoi atya hi chun a lopi ding je chu gen sen golding le pa hima le atikita hima le van gama mineu pe le ama sang chun a lopi zo atya mineu pe itya hi chun gin na to tak mai nei pathian mi te mi mu hita henla mi te he the in na sep na sang pi pi a hi lo le agin na balat je he the ya ba kilang jeng ki ma le le van ka ma chun asep dok ti di him ama adinga lom man chu pathianin apoi chu aniau pen le anahi mai theya hilele lali su Christa thisana tat anahi tak zega khan sol chak johan baptist johan sanga le lo pi zo dingai ati na hin athu hi lo pi ka sama ma jinga zihin akichenin kawak mu chena lali su Christa thisana tat sa te chu ipu ipa te ho ni danga thiem gau Abraham te Jacob te Isaac te hita henla baptist johan isu Christa masanga anathisa te ho to isu Christa thi zo nunga athisana ta sate ho iki hek ding dan te ho hi zehin nasatakin kawa ngalo pi ka sama ma zenga bible chang hi isima hi chun ni dang khan kana mok sim se ka athu chi dan hi le ka hepwa ahila lockdown kha ke ya dingin aphat chum na hi dingin ka ngai to je ka chun le pathin lo pina ka pia nasatakin bible athu to amining hi headset gon ti kan hun te ho kamanga ti chun ka he the lo na te le pathin ko ba gau cham na to ki thu in ti kan ka pa se ka ti chun keima lung thima bang ti di him gen theilo khop helin pathianin sarmon na ai pe se ka mo ka gen theilo ding te ho khule achang khule again ding jan ti him a het thiam ding dan ti di him ka hi ka hung nei se ka je ka chun le pathian lo pina ka pia hun sa hun mat da tang ka ting kanunga hun mang ding le mi tam pi na la hi zekin atop na pe na ding in sam number som le ko na som le di ka bak sim de olal pa ka sungpi le eitan pa ka kama thu pot hole kalungil ngai tu na cheng hi namit mu in pomta hi hen pathianin i bible chang sin na tia hoi chan chi twa din e ma som sak hen la tun tom chan hin pau chamin ka je chu ke hun chai na din hi ta hen lungse na le happy na dim singlal pa tu ni hun te ho ka chan go lo le kam go lo hi seng ma le nangin hin na le dam na pha te ho ni pi wa mi se za te ho hi khom the tu ni na chol ni thieng tho te ho khang lai ni te ho mang khom ki the ya kamau ni pu sak zikin ha chung ka pathian na sa pe ni na ko ma ki pak thu ka hung ge na ke ya ha lo pen atin lo pe na ki lo pen ka hi alal pa tit na le tak na him ka nei pui nama sanga ding ta le ka hi pu a gin na to tak maya ka hung dinga ka thu gen te ka sar mon te ho le sharing ka ne in te ho hin mi hem kama gen mai hi zeng ma le lal pa nangin na thu te ho hi athak takin ka chan che tu le ka mi mal hin ho wa dingin athak takin nei mal som sak ki tun la ti chun thagaw lama ma son na ka ne na ba no ka tak sa hin ho wa le nang ma to ki zui zeng kuma hin ho ka ma tu a putia chu ka le tak saw hi lal pa nangin nang ma
dek dan bang siam ding le nang ma adinga thiam tho taka hin ko mang ding in nang in nei sam jingwe je ka chun so ka ki pe ham lawa sok nam ko la kana tan na teu ko a so chang ma nei pe na te ho hi lal pa hengin lawa ku tia chu dam sung ni ka zot na wa hin nang in thil tam pi ka he thiam lo na teu ka ngai thiam lo na teu him a hi lo le ka lungu su op kai se ka him gin la na e pe se ka him je ho cheng la ka ki pata hin le nangin nalam pi dik le pha te ho nei ko mu to zelun la mi hem het na mai le mi hem ngai dan maya ki nga hi solo wa nang ma ku ta hung ki kol saka ama sape na nang ma ka hun dot sing the na diun le na ko ma ka hung yan ki ta hem ka hunu abula pat atop chanin nangin e mat pi un la kanunga thu gen ding tele hun hung mang ding te ho cheng le nangin na hung pia ka ki khop na obula pat to chana na thagau thiang thowa nei pol dingun na khut mo nu ma hung ki kol sakin zo ho cheng chu gilowa kam la ya thisan man tam taka hung tan dok tu kalal pa Nazareth Isu Krista minin ka hung yan ni